Фетхиелә йөрөйөм. Һәм Чалыш тигән пляжға китеп барам әлеге ваҡытта. Менә бында шулай дип бик күп британкалар йөрөй, әбей, пенсионер, итальянецтар, испанецтар, немецтар. Хатта бер әбейҙе күрҙем, пенсионер. Инде күренеп тора инде Британиядан. Мин уже биттәренән таныйм хәҙер. Мотоциклда йөрөй. Мотоцикл түгел, теге нәмәкәй тиҙәр әле. Оноттом инде. Просто аяғын ҡуйып. Менә шундай нәмәләрҙә йөрөйҙәр. Был урамда туристар өсөн бик күп төрлө магазиндар. Not for rent. Алырға була. Ну, скорее всего, карта кәрәк. Виза. Хотя былай ҙа була бирә. Бында хаҡтар, мәҫәлән, ябай ғына бер шурпа 120 лир. Ну, примерно 360 һум. Ҡыйбатыраҡ. Ҡыйбатыраҡ әҙгенә. Хуш килдегеҙ. Welcome. Чалыш Beach. Хуш килдегеҙ. Чалыш. Окей. Yeah, we're here for 2 days. We're here for a month. О, бик елле. Уңғараҡ ямғыр булыр ул. Теге ваҡыт шулай булды. Анталияла. Ныҡ итеп шулай. Тулҡынланды, тулҡынланды да шунан ямғыр яуҙы. Был ана ҡайҙан башлана? Матур ғына. Ял итергә була. Ул былай таҙа ғына, мин бысраҡ түгелгән бында. Анталияға ҡарағанда һәйбәтерәк шикелле. Шундай йөрөй торған юл, променад. Бөтөн диңгеҙ буйлап бара. Барып ҡарайыҡ. Кеше төшмәй, тимәк, һыуығыраҡ. Эйе, әҙ генә нығыраҡ. Анталья һаман һыуыҡ. Төшөргә була былай. 22 градус. Барҙыр ул. Может, 20. Әйтергә онотҡан, бында диңгеҙ ни Эге. Был яҡта, Мугла яғында Эге диңгеҙе. Анталья. Аҡ. Ағаҡай Мәскәүҙән. Хәҙер бына шул отелгә барабыҙ төнлә. Тегенән прямо ни килде. Ана шул. Дырылдап килде инде. Проводник. Саҡ-саҡ. Улар инде. Ну, ныҡ ҡына һелкетер ул бындай ул. Резиновый лодка бәләкәс кенә. Бар иткәнсе ҡурҡа-ҡурҡа. Күпмегә алдылар? Ул ниҙе, путевканы һораманым, конечно. Унда ҡыйбат ҡына. Ниҙән ҡарарға була? Google'дан. Google картада күрһәтә ул. Күпме торғанын. Так, бында балыҡтар. Ҡурсаулығы инде. Ҡоштар оялайҙар икән. Бына нәмәләрҙән, биноклдән бушҡа ҡарарға була, ләкин мин әле ҡоштарҙы күрмәнем нишләптер. Балыҡсылар ғына бар. Ҡоштар күренмәй. Балыҡтар ҙа һикереп йөрөй инде. Бында балыҡ бешереп бирәләр. Machine bread. Seafood cooking. Бер ҡапта. Бына бында специаль эшләгәндәр ахыры. Ҡоштарға ояларын шунда ҡуйғандар тип. Фатих Шахид тигән летчик. Туристар күҙ, бөтөн ултырғыстар, өҫтәлдәрен ошонда ҡуйған. Шул урындарға. Төрлө утрауҙарға йөрөтәләр, диңгеҙгә ауҙаралар. Ныҡлы ямғыр килә. Бына килеп ҡоя инде. Шу бөтөн нәмәне осорор. Парк Şehzade Meydanı. Kafa vur işte amına koyayım, kafa vursana. Omuz ne abi? Omuz öyle mi? Omuz yok. Sen de. Fethiye. Яҙыу бында Fethiye. Hatice.